Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Agost 2025. Cómbaror hóbole estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Mog bagi ókkolor hámlat luksán Military Councilor Navy. Rohingyar hátiyar dóijje dé dhái edde Mog bagi ókkolor dormiyanot becá-becí hámla ókkol soillé Arkan Stateor Tommuru elakat. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Daktor Muhammod Yunusor sófor Malaysiat. Hóboror tafsil. Myanmar Arkan Stateot mazé Mog bagi ókkolor torfóttun dohól goijjé dé endilla town ókkoloré Military Councilor torfóttun wafes loibolla buli Military Councilor torfóttun endilla din bodin Navy edde plane loi boro boro hátiyar ókkol mariya edde yíanor fuañti endilla gelde háliya 10 tarík roibbar din dinor 3 baze 40 minitot mazé ekkán Navy dhufi giyói dé yíanoré zana giyé. Ziyán Arkan State edde Irrawaddy dháingor border tutai Mog bagi ókkole dohól goijjé dé endilla town ókkoloré target gorí becá-becí boro boro hátiyar ókkol Mog bagi ókkolor hélaf hámla gorát accíl dé yíanor fuañti endilla Navy yíanoré Mog bagi ókkolor torfóttuno hámla gorónor zoriya Military Councilor Navy dhufi giyói buliyó hoiyé. Yían óiye dé Narinjra midiyar riport. Bangladecór Gundum borderor hañsé Myanmar Arkan Stateor Tommurut mazé gelde háliya roibbar din raitor 11 baze becá-becí hámla ókkol óiye dé yíanoré zana giyé. E hámla ibá terrorist Mog bagi edde endilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái RSO edde ARSA r dormiyanot larái óiye buli hoi Cox's Bazar Battalion 34 nombor BGB r Lieutenant Colonel SM Khairul Alomor torfóttun hoiyé dé mozin zana giyé. Íbar torfóttun aró hoiyé dé Arkan Stateor ekule hámla ókkol óiye dé yíanor zoriya Bangladecór borderot mazé becá-becí BGB ókkol mutayen goijjé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Bangladec Cox's Bazar riport. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Daktor Muhammod Yunusor torfóttun aziya 11 taríkot mazé Malaysiat mazé sófor gorédde yíanoré zana giyé. Daktor Muhammod Yunusor torfóttun ei sófor ibát mazé fañssán hálotor uore mocora goríbou buliyó hoiyé. Éçe bútore Myanmar Arkan Stateottún Bormar zalem military ókkolor zulum edde genocideor cikar ói Malaysia edde endilla Bangladec Cox's Bazar refugee kemot mazé sáhara loiyé dé 15 lakor uore Arkanor bácinda Rohingya musolman ókkol dukkór hálot loiyóre ferecanir zindigi guzarai edde e Rohingya ókkol endilla nizor dec Arkan Stateot mazé zanor safety loi edde nizor hók wafes loi zai faribólla buli mocora goríbou hoiyé dé yíanoré Dhaka Tribune midiyar riport mozin zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.